Сгәы дахәаӡеит Хоџьанду, инхара, имазара, иҩн ду, иашҭа ибора ицаду, нас убри иоуми ауаҩ ду. Иԥсаса ҵҩа рымам, ишьамаҟа рзыԥхьаӡом, иршьуеит, ирфоит, инҵәаӡом, қьаф иуеит, дагьуӡом. Абеиацәа цәиршәхьеит, ахацәақәа ижьахьеит, реиҳараҩык хирҵәахьеит, иаанхазгьы иршәахьеит. Хымԥада ишәаҳахьеит изныкымкәа арҭ ацәаҳәақәа. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа ирыӡбеит Аԥсны аҭоурых аҿы зыхьӡ нбан дула ианылахьоу Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа ҩаԥхьа ирҿиамҭақәа ҿыцны аԥсы рхаҵара. Исыбаргәузеи шьҭа сара, аҳа сышәҟәы иҵамхан, абри соуп сара, Камаҷыҷ, атәым жәҩан аҵаҟа, уҳәа ирацәаӡоуп арккаҩы, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа наунагӡа амилаҭтә литература иазынижьыз аҩымҭақәа. Дырмит Гәлиа ихьӡоуп изыдҳәалоу аԥсуа милаҭтә культура аҵкарқәа зегьы рхыҵхырҭақәа. Иахьа ижәлар ириҭаз адоуҳа еиқәырханы аихаҳара зегь раԥхьаӡа игылазароуп. Абжьааԥны ари ауадаҿы аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа амш ахҭысқәа еилдыргоит, аха уажәазы аҳра ауеит апрозеи апоезиеи. Ииубилеи иадҳәалан мацара акәым ихәҭоуп ҳәа изаҳԥхьаӡо, акраҵанакуеит иара убасгьы шәара шәдырра изысҳәо, асиужетқәа аныҟашәҵогьы Дырмит изкны, Дырмит дызусҭоу, Дырмит дызусҭоу, иаҳҳәап, ианеиқәышәыԥхьаӡо, аԥхьа иргылатәу, ашьҭахь иргылатәу, агәҭа иргылатәу жәдыруазароуп, ииашаны иқәыргылатәуп акцентқәа. Дырмит Гәлиа ҳанихцәажәо, Дырмит Гәлиа ашәҟәыҩҩы ҳәа ҳалагар иашоума, ишԥаалагатәу? Шәара шәышԥалагарыз? Аҟаза ду Дырмит Гәлиа еснагь ижәлар дрыгәҭылсан. Иара иоуп иахьа ижәлар ԥсышәала ихәыцуа, ицәажәартә иҟазҵаз, инапы злакымыз хырхарҭа ыҟамызт. Алитература, атеатр, аҭоурых, зегьы дрызхәыцуан, ахара дыԥшуан. Аԥсны жәлар рпоет иҭынха, ирҿиара, ихаҭара ҳара ҳҭоурых аҿы иааныркыло аҭыԥ атәы иазааҭгылеит ателехәаԥшра ахаҭарнакцәа. Уажәы шәара ара аԥсуа телехәаԥшраҿы аус зуа зегьы шәиԥхьахьеит Дырмит Гәлиа, ашкол аҿоума, ауниверситет аҿоума, аха уажәы аԥсҭазаара аԥышәа анышәнаҭа ашьҭахь даҽазнык шәиԥхьар, даҽакала ижәбоит. Сара саԥхьоит Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа рахьтә акы, иаҳа са сгәаанагарала ус икҿаханы иҟоу, ус икҿаханы иҟоу рацәоуп. Ҳазышьцылахьоу, еснагь иҳаҳауа жәеинраалақәак роуп, урҭ шьҭа ҿырҳәала иаҳҵеит. Аха иҟоуп ус инхаз. Арифма, аритм усҟак ыҟаӡам ҳа ҳшашьцылахьоу еиԥш ажәеинраалаҿы, аха иажәақәа бзиоуп, насгьы изгәашәҭ усҟан ишыҩуаз, уажә ус ҳара ҳаҩӡом. Уажә акалашәақәа, жәақәак еснагь ҳхы иаҳархәоит, шаблонла ҳаҩуеит, аха усҟан дшыҩуаз. Уара бзиа улбарц ахьӡуп ажәеинраала. Уара бзиа улбарц уҭахума? Уара лхы ухҭнылҵарц уҭахума? Абар иуабжьызго сара. Акы, уусзуҩ бзиаз зынӡа, уҳалалыз, уқьиаз, уҿабызшәа хааз, ухы-угәы рзышьҭла зқьынгьы зегьы рҿы, уеилҟьаз, иулаз агәаӷьра, уиашаз зқьынгьы, зқьынгьы ҳәа зиҳәо есқьынгьы акәхап. Иарбанзаалак ашәҟәы аԥсы ҭазаауеит иаԥхьо ауаҩы дыҟанаҵы. Апоет Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа иаԥиҵоз аԥеиԥш лаша жәлар ишрызыԥшуаз агәрагара зныԥшуа ажәеинраала ҟаимаҭқәа реиҳарак рҟны бзиа ибаны темас иааирԥшуаз иԥсадгьыли уи иқәынхо ажәлари ирыдҳәалаз акәын. Раԥхьатәи ароман зҩыз, раԥхьатәи ашәҟәы ҭзыжьыз ҳара ҳДырмит изкны ажәа аҳәара ус имариаӡам, аха уеизгьы аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа уи аус рҽазыршәеит. Ажәеинраала «Ҳа сышәҟәы еиҵамханоуп», зегьы еицырдыруоуп, аха абри аҵыхәтәантәи ажәақәа убас иҩуеит: «Ажәабжь ҿыцқәа хкы-хкыла исызраҳәала аԥсышәала» ҳәа. Убри нас аԥсуа редакциаҿы аус злазуала сгәаҵанӡа иааит, инацшьны аԥсышәала ҳәа ахьиҳәо Дырмит Гәлиа. Иаҳзеибыҳәома ажәабжь ҿыцқәа хкы-хкыла иахьа иахьынӡахәҭоу аԥсышәала? Ҳалацәажәома иара, нас, аҭынха ду аԥсуа литература иазаанижьит аҭынха беиа, ишахәҭоу еиԥш амаҵ ҳазуама аԥсуа бызшәа, иаҳзеихаҳауама, нас, иара абри дзызгәышьуаз, абанӡа ҳзынагӡо иахьа аԥсуа милаҭ ҳәа убас, нас, агәаанагара сызцәырҵит, сазхәыцит, иара шаҟа деиҷаҳауаз, шаҟа инацшьны иҳәоз аԥсышәала исызраҳәала ҳәа. Насгьы иҩымҭақәа хаҭа-хаҭала са сзырзадгылаӡом, нас, слитературадырҩым, аха исҳәарц исҭаху, абри шықәсы рацәала Дырмит Гәлиа изкны аматериалқәа аныҟаҳҵо, ус ҳҳәоит, арккаҩы. Иара иашаҵәҟьаны дырккаҩын абри, усгьы егьырҳәоит, афеномен, Дырмит Гәлиа ифеномен ҳәа. Ифеномен уазхәыцуазар, иашаҵәҟьаны абас, уажәы даҽакала сахәаԥшуеит, иара инапы злакыз, иара аӡәк, уажәы рнапы алакуп хаҭала атеатр, аҵарадырра, анаука, аҳәынҭқарратә университет, абри иҳамоу аинститутқәа зегьы социалтә ԥсҭазаара арҿиара иазку, иара мацара инапы ианын. Иџьоушьаратә иҟоуп убри злаилшоз, излеидыруаз, излеинырри, даараӡа абас, абри ҳамҭак аҳасабала аԥсуаа дҳамазар ҟалап. История про Элкана, которого отправили в ссылку в Сибирь, он хочет быть похороненным у дерева, с которого он может видеть похожие на абхазские горы. Немножко этот мотив бесконечной тоски по родине, как у Лермонтова в «Мцыре», когда от тоски по родине буквально человек умирает. Это очень идеалистические позиции, мне кажется. Ари ашықәс зегьы апоет ишықәсны иԥхьаӡоуп, иҟалап егьырҭ аусбарҭақәагьы Дырмит Гәлиа ихаҭара алацәажәара аидеиа иацырҵар. Уи иҩымҭақәа рылацәажәара, анализ рзура ирҳасабу рацәоуп. Ихьзеи, мшәан, Хәаџьанду, илалазаап азҩа ду, иннарҵәазаап иҭаацәа ду, иқәӡаазаап ирахә, иԥсаса, иҩнра ду. Сгәы далсит Хәаџьанду, дыҟам шиҳәоз анцәа ду, далеимыжьи амца ду? Иахьа иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа зегьы иара иблала уахәаԥшыр, хымԥада, даҽазны ишьак узаанартуеит, ирыӡбогьы рацәахоит. Ахшыҩҵак абызшәа зегь раԥхьа игылоуп, уи зегь аҵанакуеит ҳәа ицәаҳәақәа абанӡанаӡо? Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.